mntana wena wena mntana wena yabumhlobo bani mina naye umdebele vele njani abantu bayekuphika abantu bathi wena mdala lichona wena okay wena uyabungazi ngumhlobo bani wena mina ngeke ngazi umndebela nje ongabantu wena mina ngikwazi mina vele ungibiza ngechona vele ungiphathe kabuhlungu abantu bathi into le ndlela okhuluma ngayo akusiyo njani kanti leyo siyabe sikhuluma njani bathi wena njobe kubukile lisweni so uyabonakala ukuthi lichona ngabantu vele mina ngomkha vele ungiphoxile vele yabe ngithuka vele abehle ungibiza amagama vele amakhulu so akanye bengibonile nje wena fa wena ngithi ngumuntu ongabantu kabe kukhomenta so kuthi mina vele ngiyabe ngesimthebeni yabe kuthukuthele vele cabanga wena kabe ngibiza ngechona uyabongenala igazi lachona vele mntwana gogo mina awulichona phela mina kangufuni yabongalithandi vele mina ulichona vele kanguthandi so wena fa wena mina sangibona ichona vele yabe zonda vele amachona yabe nemali nje abantu abakubiza chona bekumele usujabula mtshana so wena mina andaba lemali yabo phela anandaba lemali yabo mdala kwebechona bathi ngilichona vele ngabe sengichaya ingoma enkulu uyabuzojabula wena ngabe sengijabula biza ngechona ngabe ngile mali nje angamachona ebehlala lapha eHarare Khatheza nje ungamandebela kithi wena ungiphoxile so uthi mina vele ngilichona akusatsho lo ukuthi vele mina ngumZulu uthi ngilichona amandebela akakufuni awungabantu kungizondile vele usudikila uthi ulichona vele mina angisahambi angisayi ekhaya vele mina sengilichona kusukela namhlanje vele ekhaya usuliduba asengilichona vele na vele ekhaya ngaliduba nje vele ungabantu ukuthi mangangibona kobulawayo uzangibulala phela azokubulala vele yagogo into leyo ungayenzi ungayenza situba ikhaya nje sesihlala salibeki sesihlala kwapha vele mina ekhaya vele angisayi uyabufunani ngiyofunani ungabantu uyazonda sihlele mnandi sola uthi mina ngilichona wena athi ngingummoyo phela mina ngumumoyo vele uyinhliziyo kangikudli umbiza ngechona njani wena angabantu bengakuboni wena fa wena bengakuboni Khatheza abantu biza ngechona ngingumoyo njani ngiyinkosi yamadebele phela mina mntwana gogo baye bekwazi awungabantu wena kuyabe sekungikhohliwe ngazo ngabantu so thinomoyo phela yithi sabe sichaya umthetho vele akungamankazana vele so yabe kukhona nje ongamachona yabethana amankazana Khatheza so yabe ngasakufuna ongamadebele lami namankazana amandebele yabangafuni yabe sekuzondile vele into le uyabudebele vele duze wami yabe sengikuchanga impama vele uyabubotshwa mntwana gogo wena yabuvalela esitokisini so awulindebele yabe nguhlaba ngempama uyakwazi ukuchaya inamba yasesitokisini wena yabe kangeni lapho yabuchaya igumba fire yabe zabotshwa vele xa libotshwe lindebele yabe li-right vele uyabuchaya igumba fire lapha esitokisini Khatheza kubi ngiyochama vele ngamadebele uchama ulichona vele sengikubonile wena